When women wan gossip, e get one word wey dem always dey use: wonders shall never end. For Nigeria, wonders no go ever end. One of our Nigeria Olopa, Ekelebe, he don already sign a resignation letter. This man just sit down for one corner, dey enjoy himself. You know, dey drink. Ah, drink make you forget your sorrow. Drink make you forget your sorrow. Na so some people take come collect rifle for him hand. Na dey take gbase. Na dey leave this man for corner. And this man now, just imagine say this gun dey this man, that man just stay drink. One more, I watch the video. Essenzialmente. Even though he praise now, even though they are police. Okay, they collected gun from him. Even though he police now, but they And the other ones left him. Why would they leave him? Why would they leave him? See, if they didn't collect gun from him now, he would have been shooting people. What is that? Why would they not collect that gun? Now is the best. So who collected gun from him? Yes, he run. Why won't he run? So if they didn't collect the gun from him, this man would have been killing people. That's how they kill people. They waste people's life. If e no be this Babambola, they carry am comot. If they no collect him gun from him hand now, na so he go shoot people, dey kill people. You go say police dey kill people. Garba Salisu, IG go hear this one. IG go hear of this one. Na so you dey kill innocent people up and down after getting drunk. You never kill person. You don drink before? Na your first time of drinking be this? But they carry one wey go fall for your Have you? Is this your first time of getting drunk? Shey, all this video you dey enter for what? Abeg, no video me, John. Oga, never happen here. Oga, sit down. Me never get up o. What's the time now? What's the time now? At 4 p.m., 10 minutes after 4, police officer don drink like this. When you dey on your, when you For CBN Junction for Abuja. CBN Junction for Abuja, Garuba Salisu don get drunk. Close to the 4 p.m. Close to the police headquarters o. Close to the police headquarters. Una see am? Just imagine now say as this gun dey this man, this man drink, and those people no come. Na so this man for dey, you know, shoot innocent people anyhow. For dey shoot innocent people anyhow. The question be this, wey I wan ask na another problem. Those people wey carry this gun from this police, where they go, where they carry the gun go, who are they, who they be, wetin they wan take the gun do? That is another problem. Now you see say this police now, e don put him family for problem. If your gun lost as a police for Nigeria, eh, you know, as you dey come, one call report, you no see your gun again. You don dey sign your resignation letter. You don dey sign am. I always dey compare Nigeria with Oyibo. Oyibo police, you can never see them. You no go ever see them for outside dey smoke or dey drink on duty. No. Even if some of them, even if they no wear uniform, you see that they disguise themselves for outside. You no go even see them say they dey smoke or they dey drink. If they wan monitor you, they fit dey where you dey. They go dey take cafe. They no go even smoke o. Nigeria o, na dem say if Nigeria wan even monitor you, say they go even take igbo say, yeah, oh God, na God go help Nigeria. Na like this wey innocent people don die for Nigeria for nothing. Why? Because of our problem. Nigeria police. I wan still beg Nigeria government, abeg, make una dey pay police well. Then make una put them for condition. See, wetin I wan tell you now, you see, most of una wey know Lagos, eh? If una dey go Ikotun or let me, no, I no even go to Ikotun. If you dey go Idimu, na Idimu road, na still lead to Ikotun. If you dey go Idimu, you know, after Egbeda, if you are coming from Ikeja or Iyana Ipaja, after Egbeda, then pipeline before Idimu, e get one police station wey dey pipeline there. Beside the pipeline, e get one kpako where they dey sell those plywood. You know, all those areas, na there they dey sell drinks and cigar. Na there you go see Nigeria police, huh? Dey waste themselves. Even DPO sef go still dey there. Dey waste. Na there you go see say police girlfriends, police wives, you see some other police go dey use hand take dey tap their nyash. I know why. I don see, I dey go there well because my friend was there then. You understand? My friend dey police station for that police station that time. I dey go there well. We dey see them there. All you understand? Na the way you see say you see police dey waste their destiny there. They go leave their wives, they go leave their children out for house. They go come go there. You understand? And go dey romance other women children and other men wives. Our Nigeria police, na wetin make police today. No wonder most of the police dey suffer because of their life. If una like, make una vex for me o. Now, I know say no be pastor o. Na police I dey talk about. Na police, na police. Police I dey talk about now. That's why most of their lives, I no say all of them, most of their life don baje because of their waywardness, because of their stupidity. I get a lot of friends for police o. I have a friend for Okoro police station, Okoro division. You can never see this man smoke or drink. As a matter of fact, a very good Christian, very intelligent, a graduate, a graduate. See, Nigeria, please, we need to try and upgrade. We need to try and upgrade. Just imagine, just imagine now, say as this gun now, they no comot am from this man hand. Maybe because of that drink wey he drink now, a lot of soul go don go. I know why I dey talk am. My in-law don go because of this mistake. Police just shoot am for nothing. You understand? We need to upgrade. Nigeria, we need to upgrade. We need to upgrade. The only thing wey Nigeria police know how to do na to disgrace themselves for public. In fact, disgrace Nigeria for public. They are paying you to serve Nigeria. They are paying you to protect Nigeria, not to embarrass yourself. I no too get wetin I wan talk. Abeg, make una subscribe to Agbons TV. Follow me on Instagram. Follow me on the Facebook page, Agbons TV, and God will bless you. We'll go to the next story.